Mabemma Shija Mangasuba Tangka Taminarasi Chatkiba numit singdo lakadoriba numit adugi khut thektuna panakhiba kayani aduga kana amadi yahoningda yaurakle haibagi awabana thamoi laiman oiri Mairabana ningthau oirambana micham prajagum icham chamna luhongbagi thoramdo pangthokpa yaroidori Royal Courta mayamgi mamangda Laisabu magi mabemma oire haibagi aroiba saktakpa aduna luhongba sakadori Adubu masi chatnabini adu ngai matam amada chatnaramlaba chatnabi Masi pumnamak oidunasu laisagi manglandi kaire tattana haibani monaga priyagada onsinduna Kundo hokpada yambungna michi khachindoini aina kundo lengbe photo do konunggi sana thongda chawna thelunda haidoini Haizingpot ki cake to yamung ibani gi ming tharaga kaktuini Makhal ni laisa magi wakhalni Manglan kaya sagatli mathanta Karigino khangda laisa mathanda pakhada harauzai Adubo pambagi natti mabemma mingthol Alupa arang aragna harauhan manatti Maram khangdaba sakudaba wari amana thamoibu yamna harauhalli Khangdi miyoibagi apamba punsibo karamba lambida pugani khangda ma yamna haraubagum tawi Haina yaurakle ngairakpanan leplare karibu tamli mahausa lairembina asaba nungsitsitli langza kwakna lakna khongi karo hanba maso lengthorau haiba yade matam natana amuba nonggi mapai kayana maikai marida akiwa fangna koipai pairaga leiri oiriba mataududa nando matha sana soli karinone taurisibo mangol ngakta Hey Isor, ichagi yai faraba numitsida asoy angamdadi thoganbiganuko Nandogi wasaba matauda laisa mapagi khutto tamna paisilaga hairi Mama mangol hainabado miyoi bai khoyi wakhalna khayanmani wakhal manabu phajaraba mangol oiriba saktamado adumak phajabani aidi athiba pami baba su khangliba natra Mina pamdi haiduna thamlamba pot khudingmak aidi yamna nungsi Mina tukut chanaraba saktam ammaso aidi hekta khoidazai Mina mangolne hainariba numitsiso aigi thamoina penjabasidagi ahenba karibu lairibagi baba Wahaidu taraga nando machabu nungsine yingi Mangau thizarabaso machagi magundi mapa oibana chapchana khangba ngammi Athiba saktam amasu machagi wahai amana hekta phajan bangambani Penthok pahaiba kathok pangamba magi naitom pokjabi mamomni Adubo wadabadi ngamdi Penthok pahaiman magi fal kari lakani haibagi damak Haina musi thokliba korau mana Jingya laiksin kibaga konung chatnaba sem sanare Konungdagi tharakpa garina Moiranglambi thongna paring lengi Mataudo miyamgidi nunghaiba kumai ama yengbagum thokle Mahai gari thodoknaraktuna konung maikai panglagle Somdaso boza tra tauduna semsari Setliba phaizom humyat Laibakta tarang ngaliba malem laisa Adubo magun yahandi nungsuk nungzanai mai thongado Mana tumin phamduna leiringe Leo mairabagi nakta hatu changaktuna Tablapna hairei Moirangi yum amadagi heroin kilo 70 farena SP na phone torami aiga boy chatlurage Wahaidu taraga mairaba laptakna famduna leiba mitsudada yamna thuna yengki Mitsuda so hana yengduna leirambani mairaba na yenglakpado michanaruduna nofet tawrakli Mikuptuda mairaba asaubana thamoidu niglakle Adobo machi lengba yadaba mafam oibana Tumin famduna leire Wakhaldadi poram kaya yatuna thammi Luhong basidadi loikisano haiduna khangduna leiri Namitugi nungaiba thamoyanigi mafamda leite Icham chamluba laisagi wakhaldi Arang araksingduna magun hatbikre Chamthokluba thamoiduna tawriba matawsingado apam amatta yaukidre Adubo midyamna sakna sonaba luhongba amadi oikre Phazakre haiduna sonai
Hananagi magul leiraba konung aduda ningthizana sem saribaduna amukke hena fajahankre. Pumnamaksigi mathakta ningthaugi luhongbo oibana leibak pungjaw thinba haibadu hek yongna fajai. Laijubo ningsinglaga mayamna sonai. Laibak phakreda nupise laibak phakreda Mabemma se. Adubo tasengna laibak phaba oigadawribra. Punsigi panthongpham tamna Mabemma do chatpa ngamgadawribra. Masisu hangdaba yadaba wahang ama oiduna adumak taduna leiri. Luhongbagi numidang haibagi yaya langba tawde. Mitsadadi magi kada changkibadagi masa uge fangkidre. Imungdugi mi kanasu ude. Ngasita lakpi madi matausingdu ubada. Thamoido hena sontharakpagum tawri. Adubu masu tumin leithokte. Makhada tapna kumtharaklaga yum amadagi hena chawba chakhumduda tapna changlai. Ma changlakpa uraga ersang semlamba mi mata hatha changsilaktuna kawri. Mabemma, aisu kawba lakchage tawrambani. Chak semjaraklora. Nupidugi wahaiduda laisa tingak khumi. Yambungi aremba chadoi natro. Ipang phangna haidorakliba waduda mi amado mapukningda nogli. Adubu chimbaldadi mong hada. Ining thaudi ngasaina chakrabani. Mabemma gisu semnaba tawjaraklage. Thangnabada leiriba ka asida pothaduna leibiramo. Wadu taraga laisa thamoida swai lawi. Karino khangda wahai machaduda nungaitaba poglai. Ngasaidagi mairabana mabu ubada thaiduna chatlibado masu khangi. Adum oinamak hina khalunde. Wakhalda fana nungaitrabasu nupiduna mamon nokna khumlai. Yarni nene ai poksu thangalaba hore lamaga charange. Si hairamlaga mamai leiduna tapna thokre. Laisa thokhibadu yinglaga mi manungaitana soli. Icham chammina tawrise. Mabemma oirabasu ichagumbani. Masigi mama sabisina naibada angangsi leifam khanglaroido. Oh, pamuida ko. Ayasi tuda hanjaraklabadi kharasu phangadawba. Laisaba amuk hanna yinglamlaga masu mathauda mai onsankre. Ka hek yongbuga laisa apakpa phamungduda prap changsinduna phammi. Magi manakta kanasu leite. Arang araktana thallaba konung ado. Magi mittade mamsuknaraba umang oirakle. Yang hanglaba akoibadu yinglaga solai. Nikna solai. Masinate. Aina pambade. Thamoida nungaitabana yomlabaso mapinga chende. Manung kanbagi haunasa pirang marik ama phawba takhidraba mitloni. Adubo phamliba awabaduna khonjeldudi hena nikladuna makha tarai. Masinate. Aina pamkibado. Thamoina ningjakhibado. Kaino haibadi khangde. Adubo masidi nate. Aina pambadi. Aigi oiba nungsibagi wari ama sagatke khankibado. Masi oinaba nate. Sana konung haibado. Masira. Miyam mamangda nokiba minoktuna kadai. Adumna wakhal khalinge bedroom gi thongdo khangang hangdorakpada laisagi manglan kaire. Mamit manai thakna yinglei. Phamungda famlambado ubada mairaba haifettama yinglei. Thongdo tamna lonsilamlaga changakle. Nupidusu mairaba ubada famlambadagi phuk hawalakle. Tawfum khangde masadu ipapa khatle. Mairabada hanna yinglaga maikei amaromda prap chatkre. Ngayaki mato makhutta khudai ama paiduna prap amuk thoraklaga mairabagi nakda changlai. Manak nakna leptuna itap-tapna haizarui. Sihongdo oyambong. Manakta inang nakna lepsilakpatuda mairaba laisabu yinglai. Ngasaidagi laisabu hanna yinglude. Thamoida leiriba asawbaduna yinglinglabasu thaiduna chatpani. Adubu hoze magi mitmangda leplabada yingluige ngamde. Tapna yingningda tapna yinglui maithongado. Lukthaduna taramba thoibigi saidon bungamjabi saidon ado nagyet haidoklamle. Ningdu yoba amuba samlang aduso samul chawna tasillaga narumdagi khajiktang chathaduna phajan punsillaga thamlamle.
laibakta namliba malem leisa maithongdi ka hena keramde maduna dum hena faze ahanba ubumaktada nungum kalnaba thamoy adubuso hukibani ngasisu huri humduna puriba adumak misum haibi magi nungsibi maithongna asum yenglambani adubu mairaba mamitto amuktang kuplaga mamaido tapna leithokre amuk hanna yenglamda chatkiye tawi mataududa laisa tahata mairabagi makhutto faraga phi hongkhu yambo adamna tawrakpaduda khangaude mairaba pairakliba laisagi makhutto laktana kanthorakle sapudo kanman khibana pairiba khudaido laima yauki laisadi mairaba bu tingak tingak yenglakle mataudo loksin pham khangdre haibagum mairaba wadi ngangde laisabu yenglaga masado tapna tapna naksilakle mityengduda nupido mairaba bu kirup kirup yengi haina haina yengna laisagi maithong tamna tapna tapna naksilakle nupiduso phanna kannana laithokna bo onamani adubo mairabagi mataududa tatu yenglaga le maithongduda ka hena naksinabana laisagi phuina honba sordo mairabagi maithongda phawre mataududa mairaba naksilamba maithongdu chaplepki mambituna laisabo marau leina yenglaga chirol tobugumna sonthangna na hairami mahu pubinang inakta naksilakano si haiduna laisagi masado fat inthoklamlaga hanna yenglamdre amuk hanna masado ihai hairi hairang phamungduda kakhatlaga tumkhre mamaido monda upsilaga ningaidana tumthakre hairamliba wahei tawramliba mataududa laisa sor thinglurabani mairabana machi lengkhidabaduda nungiknaraba sordo tapna sangna hontharakle marau tawramliba nupadugi atrapurba waheiduda laisagi thamoido ka hena khanjilai mikupsida magi wakhalda wahang ama lakli aina hingadoriba punsi mahingsibu karino adum oinamak chakhairamba wakhaldo phajankhre charangnariba thamoiduso khamjilli ningaidana tomkhraba mabu yenglaga chimbalda nofetari pakhraba phamungdo laisagi mapham leitrabagum phawhalli phana oidunaso mabudi nungsina amuktang yenglammi mairababu hanna yenglamlaga mafamdudagi tapna thorakle laktapna thariba chawkhriduda famlaga mabu yengi yengna mitmangda thaudok kaya urai wahei kaya so ningsinglei mitsudagi matau amadi lindagi wahei singdo ningsingna laisa chimbada momon noglei nokmi tawraduna table paring sana thamliba masak thokpa chena singdugi maraktagi chena ama lokhotlaga hek nakan laiba kolom singdudagi amat tapna paikhatli mamituna mairabada muktang yenglamlaga ngaurunaraba chebangduda tapna iba horakle tingkhangni aiso nafamda mahu pubu tingkhang nante ko hidi nangbu chaina piba tingkhangde sana hakchangde yuriba tingkhang kaya adobo handoklaga nayattuna mangan mangamba tingkhangni aidi mahu chawbi wahai mate kharadu iramlaga laisa mairabada amug yenglei laungna hangliba thoknauda nonglei puba malangbana yesilakpagi sahumda angauba curtain singado kwachin chilibado amu yenglei matam natana tariba mabuk taplabi nonglik singado bu yenglaga mamon noglei maithongda nonglei laklani khangna mamon nogli angaubido nongan bagi ayukto mai irang langne leibak pungjau thinba makhai ngangna bahorakle ningthaugi luhongba namitta mabemagi leikaida drug fare haiduna masidagi haukhre mingchat thiba masida tanaba sinbani yeknabana khwaidagi luribadi drug leire haiduna paw pirakliba yumado mona hoigi yumdani leo masamak chatpana wafamduda ingangakle thajadabasu pokli thajabasa hongnade monagi imung ichamchamba imungni pawdo hek phangmaga monagi mabung pulisna lokhatkrabani mama machada tarak leibado leo khong thangdoke ngamda monagi yumda lei leo tapna
Kamai Torino Tamonabu Sigumba Tabaxida, Mato Karamda Leo Giwahaida, Mona Hena Chakle, Tuminta Sinduna Pamlambado, Leo da Waroni Yinglaga Kumlei Dangsutamogi Magun Kangli Banatra Kangna Kangna Nang Paubana, I Kogi Imongbo, Jingnaba mit Ying Yinglira Leo to from Kangde, Monabo Temjilei Taza de Habanati, Matau Karam no Hangbani, I quit a pow York Bakatani. Mona, Mamaido, Tamnalay Tokre, Kayaksum Leram Laga, Pakum Piri Kanana Sokhangode, Luhum Bagi Marang Tona Ringe, Yumsida Kana Janglakpa, Kana Lakiba, I quay Henny Silude, I quay Sunoiga Chamani, Drug lady in a police may am lack but a Kangmani. Imong de Pangambo Erdi, Moina Torido, Matikjai. Drugsing do, Tongal the Hori Bahino Bambi Sigi Makongdani, Pomlagaleramani. I quay Hingoni Haidana, Masiba Quaki Haibadi, Mayangi mit England from Toktabra. Leo, Kompom Kangdre, Monagi wa Haidana Takli, Madudi, Mabusu Monana Warokre. Anidogi Matodo, Waka in Raklani Kangladuna, Nakanda family ba, Boina, Tapnairi. Taptokomana. Lan Bulan Jabadi, Chinaninga Kesulati. I quay to sing a dabanati, Kanana sin Matarang no Hibado, Tamna Tido Lagaluri. Adobo, Hatuato Torisi. Tamona custody the lady Hibagicing Nagano. Mabu Jacksona, Maong Marintana Tamnaba, Police Department Shinagi, Madoya Kesuagano. Why the Taraga, Wakaldo, Karayangsi. Adobo, pain the Vadi Adumak Labana, pain the Nakumlei. Pumnamak Oidunaso, Minchatugi Wanya Daboy, Lanjadaba, Kaisukak Jadaba, no Magi Matau Chachaba, no Mataming on the so, Akan Bawai, Amapo, I Bahizadaba Ibundo. Makoina Suk Gachaba Mintolama Bibi is a Kagino. Icham jams away Mungsida, Reno Toripa Matoxibo. Like I clock while in the so, I quibble like I get Tantok Lanina Warep Locre. Hoji my chana togo the Basacano. Si Haiduna, Monama Pido, tap tarakle. Upaile Mandabana Kaplabani. Matodo, Leo Ying Bangamda, Mamaido Nakal Amada on Tok Lagale. Boy, Tapna Changsilak Laga, Manabo Toklo Haibago, Madaganda Tapna Nalaga Timli. Why Karagaloinana Kaplaga Kanari, Kapagi Mahot, Karito Sigi Haibakalo. Lamdam Sigi Chanavini, Achumaran Kangdana, me would just over. Machana mi halaga, Mama Pao Basingbo, Awawa Piba. Mapana mi Hatluragana, Pigli Macha Singi Kaidong from Oiba, Mayum May Taba. Achumaran Kangana, Mob Justice na, Mang Taba Lebagni. Sigi Chanabisa, Tapna Samdok Novo Honori. Chatnavi Maida, Chuduna Lehora, but Chatnavi Oibana. Overnight the Samdok Pungamoy. Matam Gaisi. Tapna Samdok Matam. Boyna team Baduda, Monaka Pado, Kratap Takre. Ngayak sum leram laga makoiso chanaba sem sarakle boina monada onsilaga kaisu khalono ko akhoi toina lage magi wahiduda ngasai tumin leram balio marak pathalei mathana thanambe yaroi wahiduda boy mona animak lio da yinglei nupa du so mona bo yinglaga imadi mama gi manak leresano nangdi konung jase chalo loishaluro Monali Yobo, Warori Bana, sounding Harry. Engamoy. Ira later by Queen Kagi Lotoino. I gave you such a loy. Yum the lane than a lady. Wada Taraga, Leo Sordo, Muktang Tap no Hondorakle. Konkap a money car laga laktuna, Monagi mang the lepi. Adoga Tapna Nushina Harry. Chatabayadavani. Matam Sigi Migi Puchel, Nankang Libanatro. Mara late in a hirabaso. Soinaraba mamit singduna ugadabanati. Mo labawa kalduna kangbigadabanaty. Chalo, ay naibi ilo. Konung duda nang bukanana sumasa kangloi. Ay giyumda nang mupuraga chatpangami. Adubu mado chatnabi wang madani. Mado maksu ay tawningdi. Nang nasupamloi. Chalo, mana ay naibi ilo. Taina fong kangdabagi mangonda sauzin mani. Adubu liyo na hairibado kakpayaba wana tabana Mona yetuna kumlaktre. Upay later, nung hikna basordo amuktang sang hontok laga, kaplubagi ichocho laba mamituna, liyo da yinglei. Nangon da tazaba tamli, haibagi miting ama.
Ayuk yenda anganbadagi laisa hogotuna cheng chonglaga konumgi akoiba amadi chana pathapsingdo khangdoknaba hotnari. Mana khallubaga hairurabadi tasingna tayonnarabani. Manadabagi hairurabuso laithaka laikhaga pangkhakni. Numitka thazagum laichilga nongmogum. Adum oinamak maithongda chingnabagi mami thamde. Sanana hattuna sariba sana konungdo icham chamlaba yum amagum chamlaba magun ama hapli mahagna. Imong dukhak-tagi oina tongana chaksina leiriba chakhumduna changakle. Mafam ado Royal Kitchen haiduna khangnabani. Mafamsida ningthau amadi mama ibema makhoi khak-tagi acha athak sinlangbani. Mafi asengba setlaga laija chakhumduna lepnare. Tafam khangdaduna lakpani ma changlakpado ubada coffee semlamba nupido ithak thakna yenglei. Masado ipa pakhatna semliba coffee do fathamlaga laisaga yengduna makokto nolap hairei. Breakfast semjarabani puzaraklagi Mabemma. Nupidogi matawduda laisa nokphe tawi. Nokmi tapna changsilaklaga semlamliba coffee duda makhutna thillaga hangi. Si yambungi natro. Mani haibagum nupido mangak tapna nomi. Laisa so noklaga makhatai. Ai pirurage nang kai kaino yengzaroro. Laisa gi wahaiduda nupido coffee duda amuk yengi laisa da amuk yeng tawramlaga nolakna tunghankre. Semlamliba coffee do black coffee ni. Nakanda lairiba likli bottle duda chini makup kharasu yauri. Laisa do wakhalda khalli. Black coffee dabu chini hapaga thakmale. Anthokpa nupani. Ngangna coffee do semba loishinaba hotnai. Matangduda karigumba ama ningsinglaktuna laisa magi wakhal khanbido haurai taxi solaga. Khangidana nupa ama ngarang aibu ahingda ithatna lehenba. Lin kharaudana mahupubi kaina. Film da warida drama da bet nupi da haigadaba dialogue to heroine engon haiba sai nang khangniba. Akhabana thamoido chini tapta hapchilaga naril tengi bangasi. Ngangna spoon machaduna likli bottle dudagi chini masing khangdana ko laga coffee duda chup lupsinduna gro odli. Ngayak olaga cup do thangatlaga nokfe tawi. Semlamni machana busingdo mapo kaida tap paikhatuna puduna prap thorakle. Mabemma ni haiduna senabi mayamna tawgadaba thaudagaduna leigadaba khallubani. Adubu laisagi matawda chakhumpa bisingado kirup yenglaga leihore. Laisana ka yaurakpada phamungdu ihang hanglamli. Sit nana leiramli. Mapo kaida ningthisana lusilaga. Matawdu uraga laisa mamon nokna tapna soli. Masagadi nan majani ne ainu pase. Phamungda yenglaga makhutna pairakpa apakpa tray do table do da tapna thammi. Mamon noklaga mamaido khutlei thorakpada. Sanai be madu khakpre khangna masapum namak tung khangan halli. Mairabasu adu mangai adumna nupiduna leithorakani khaludi amasu loina khangli tentak tawba masamduna chotli tawribado taithokduna lakpani furitilita angauba tawel ama setlaga khangpre khangna iting tingna leplamba laisado mairabagi furitlittaba masaduda tapna yenglei workout toina tawbagi six pack abs maong tana ingan ngana tarang thoklibado ubada khangaude nupido Jimbaldagi wahi ama satnan thoki. Patjere aside. Nupido gi matawduda meraba maisam taithokpa tawelduna masado haipet ka sukhumjili. Laisadi nokmi tawri magi matawda meraba sauning nairi. Spider natana perbat soibro nangsa. Wahandugi laisa pa khumpide. Mamito amuk tangkop laga hairi nokmi tawraga. Breakfast puri ayambong. Chabira sidana makhoi saura. Wahiduda mairaba nahona sounding lagli. Karem ka thaina man ba maongduda isaw na laisagi nak changsilai. Nangi do mi usitira. Aise fagira. Aise kai malurage. Laisa no fetawragle. Nupada na changsilakli bado kibi banati. Masu makhongkap amani changsilai. Anduga makut khudom biduna mairabagi thabak mapaduda tapna nalaga yam kisina nairi. Nangsira nangse miyamgi na iningthaw. Aduga Mabemma sana aigina
amata ngairaba iburoiba makhoi yambong pamuba si hairaga mairabada yenglaga michi takkachile somda mairabadi sordu thingatkre seliba hangamaru pokhaibi machugi fane chan manaba machuda illive inafi phi adogi mapalda hatliba isang machugi moirang phizal mayek tuga chak manaba machuda kaktok toba amuba furit maithong dusu icham chammi laibakta namliba malem leisa chimbalda sangliba awawa lipstick maduna dum hina fazare tathak irang amaga loinana yengliba mityengduda mairabado ngayakti iraknarui adobo thangnaba mikupta gyan laktuna laizabu khangin inthorei thamoida pharakliba asawbaduga loinana sawningna haire ai se di story no nangise nangi adugumba na tawduda aina pangthagani khanbra mahupubi nang inakta changsilakano haiba natra hairakliba wahiduda laizadu yam bit leitana machindu paithoi mairabada yengna sofaduda tapna mu phamkhre table da laiba breakfast to clay gi plate ama yaurakpaduda tapli khaidoklaga yam mong hada haire nupi na magi nupada kesababu seduce tawba kauradi loirina sana laibang Manipur hakmali makhoi yambungi wahido yamna hakmali ko si hairaga makhutu chaplep-laga mairabada mon silakle mamittu phaijai yenglaga khondo angkhala makhatai aduga ngaiko kyambung na kaigino ba aibu mahupubi na sum hairise mibu mahu chenbro aise taibong miyoiba mi aibu sum mahu chele haizala adine ngase na sauraktana lin kharau ma pharagane mahu loi chingthoklaga yamung da mu chikani he chiuro ha chiura ba chongsin da mamit o manao tawriba matawda mairaba pisumdo khangsuk suklaga laisa da yingi nupi dudi wai singdu hairamlaga coffee do amok lautharaga ningthisana thamlamle yaksum semdok semjin tawramlaga phamlambadagi tapna hogolakle mairabada wa ama haige haiduna chimbaldo he kangbaga thongdagi nupi ama mamaido nontharap changaklaga haire mabemma mama ibemana magi naktala otak pirei si hairamlaga nupido tonghallaga ta thokre laisa mairabada yenglaga haige khalamba wado thatkhrabada machindo tapnum sinkre mitsudana kauri haibaduda mairabadi sawningba hokrabani laisabo mamituna faina muktang yenglamlaga sofaduda tapna phamthakre laisa satte ngahakti leplaga lei madugi tanja lauraga mairaba mong hada tablapna hairei lin kharaugi akan mamahudagi so miyoibagi mahuna hena kanbani mahu chenba miyoibagi mahudagi hena kanba sangsar sida mahu amatta leiti nangsu mahu chenbini mahu chenba miyoiba kayagi marakta nangsu amani nakhoigi mahu singdo maru fangna satlaga taibang pansidagi muthatna bo honariba garurduna aini linga garurga kaidongda naksinna bayaroi mahu satkadabagi ngairaga leiraba lin nangna garur aingona kai horakanu hairakliba wahai tawrakliba matau pumnamang marau yauri mairabada munni yengla ilaisado wakhalda sukhalli marau chawkhredako nangse yegliba mityeng adufa marau tawna yengba ngammi nokliba minok khudingso marau tawna nokli wakhaldu khanna laisa taibangda mamon nokli adumna mairababu kuina yengduna leiba yadabana mitfam sat honglaga nokliba minok to hanjinkhre isaw-sawna phamliba mangonda yenglaga amuktang hairammi mikuptuga chanadraba wahai ama yambo nangi coffee do ai chakra thau si hairaga mamittuna mairabada amuktang lamlaga ta chatpa hokre hairamni bo wahai duda mairaba chingnana tray da laiba coffee do ta fai khatlaga yawum ama chingi adubo khanau phawa yaw phatringi phulauna kam thorakle thinthadana midhingdo chenkriba laisada yinglei thongzil yoruraba nupido handuna mu yinglei nupaduda mairabana mabu sauna yinglibado uraga maraido satting thoklaga noktuna laurami makhutna thongzilda thamnuduna maithongdo cheptharap tawraduna lingi mahuda ngausaba makhoi yambong nanai coffee athumbaduna lingi mahu satlabane lapna bakti kachari ining thaubo zoi
Makok adu haifet nolammaga tha chatre. Asuk usittaba manba matawduda mairaba prok sakle. Mayam mangduda tannaduna phurubasu ngamda mathanda prok chakna lehore. Chimbalda sawningna soli. Asuk usittaba. Leptuna lehore chakna. Laisana puraklamba breakfast da amuk yinglaga sauning lephore.